Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün avgustnıñ otuzı, cuma künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. 17 kere Rusiye cenkeverleri Donbassta Ukraina noqtalarına ateş açtı. Bu aqta Birleşken quvetleriniñ matbuat hızmeti haber ete. Eñ büyük atışlar Luganske ve Vodâne civarlarında oldı. Bundan ğayrı, Lebedınske, Ğnutovo, Pavlopil, Talakivka ve Pivdenne ateşke tutuldı. Ukraina arbiyleri de cevap olaraq ateş açmağa mecbur oldı. Ukraina ordusında kimse zararlanmadı. Ukrainada vaziyet tertiplevi içün keregini yapmaq, Amerika Birleşken Devletleriniñ milliy telükesizlik meselelerinden mesleatçısı Con Bolton Belarus prezidenti Aleksandr Lukaşenkonen Minskte körüşüvleri vaqtında Ukrainada Rusiye tecavuzını muzakere etti. Bundan ğayrı, olar Washingtonnıñ Normand formatına kirsetilmesini muzakere etti. Belorusiye Tış işler naziri Vladimir Makeyniñ sözlerine köre, eger ABD ve başqa memleketlerniñ iştirak etüvi Ukraina tınçlıq teminlevine yardım etse, Minsk böyle ğayege qarşı degil. Amerika prezidenti Donald Tramp Floridada Dorian qasırğası sebebinden Poloniya ziyaretini lâğu etti. Ekinci cian cenki başlanmasınıñ sekseninci yıllığına bağışlanğan tedbirge Varşavağa Trampnıñ yerine vitse-prezident Mayk Pens ketecek. Poloniya devlet başı Ancey Duda Trampnen körüşüvni başqa ayğa qaldıra bile. Prezidentler bu meseleni telefonnen muzakere etti, dep haber etti Poloniya prezidentiniñ muavini. Varşavada Donald Tramp Volodımır Zelenskiynen körüşmek kerek edi. Ukraina prezidenti Poloniyağa eki künlük ziyareti vaqtında Poloniya, Litvaniya, Gürcistan, Belçika ve başqa memleketleriniñ liderlerinen körüşecek. To ensure that all resources of the. Ükümetniñ bütün resursları yaqınlaşqan furtunağa celp ettirilgenini nezare etmek içün Poloniyağa vitse-prezidentimizni yollamağa qarar aldım. Men ise mında qalsam daa yahşı olur. Qasırğa pek küçlü olacağına beñzey. Bizim üstün vazifemiz, insanlarnıñ telükesizligidir. 12 saatlıq toplaşuv Nazirler Kabinetinde yañı sımalar ve deputatlıq tiymemezliginiñ lâğu etilmesine büyük adım. Yuqarı Radanıñ doquzıncı çağıruv deputatları birinci oturışuvını gece saat ekiden soñ bitirdi. Yañı deputatlar ilk kere nasıl etip rey bergenlerini ve yañı reberlerni nasıl etip saylanğanlarını mühbirlerimiz aytıp berecek. Sabadan gecegece böyle etip doquzıncı çağıruv deputatlarınıñ birinci iş künü keçti. Ukraina Yuqarı Radasınıñ tantanalı açılışından ve mandatlarnıñ berilmesinden soñ deputatlar işini başlay. Başta yañı halq hadimleri baş nazir Volodımır Groysman ve onıñ ükümetini istifağa yollay. Tri nadзвıçayno neprosti roki. Üç yıl devamında birlikte çalışıp, çoq şeyden keçtik, er bir ukrain qorantası deñişmeler körsin dep çoq çalıştıq. Elbette, daa çoq şey yapılmadı. Yapqanlarımıznı da er bir ukrain vatandaşınen birlikte yaptıq. Yañı Yuqarı Radağa daima vazifeleri aqqında haberdar olmasını tileyim, çünki bugün bu salonda çoq deñişmeler yapa bilecek şahıslar bar. Sformirovali pât fraktsiy. Oturış devamında beş fraktsiya ve fırqasızlar gruppası şekillendi. Eñ büyük fırqa, Sluğa narodu, yani Halq hadimi. Monokoalitsiya oldı. Bundan soñ prezidium saylandı, parlament reisi Dmıtro Razumkov, onıñ birinci muavini Ruslan Stefançuk, muavini, Batkivşçina fırqasınıñ muhalifet deputatı Alöna Kondratük. Böyleliknen prezidiumda em erkekler, em de qadınlar olacaq. Mı mayemo tri magistralni naprâmki. Bu sefer parlament terkibimiz pek genç ve bu terkip eñ faal olacaqlarına ve olarnıñ kerçek deñişmelerge istekleri olğanına ümüt etem. Bu doquzıncı çağıruvnıñ pek büyük vazifesi bar, halqnıñ ükümetke işançını ğayırdan tiklemek. Bundan da ğayrı, olar ihtisasnı inkişaf ettirip, memleketimizde alâ da olğan qabarcılıqnı yoq etmek kerekler. Ya bi hotila. Bu salonda qabul etilecek qanunlarnıñ çoqusı ayrı fırqalar ve gruppalar tarafından degil de, episi halq deputatlarınen qabul etilmesini ister edim. Novım premyer-ministrom. Deputatlarnıñ ögünde çıqışta bulunıp, o, Ukraina iqtisatınıñ esas qıyınlıqları aqqında laf yürsetti. Olar arasında büyük fiyatlar, elastı faaliyeti ve qabarcılıq. Люди будут в платіжках отримувати менші цифри. Biz effektivsizlikni ve inhisarcılarğa büyük kelirler ketirmekni toqtatacaqmız. Bu da ükümet içün qıyın ve aynı zamanda esas vazife. Prezident ögümizde maqsat qoydı ve bu şeylerni beş ay içinde yapmamıznı istey. Men de onen tolusınen razım. Zatem приняли Bundan soñ bir sıra istifalar ve vazifelerge tayinmeler qabul etildi. Mudafaa naziri Stepan Poltorak vazifeden ayırıldı. Müessiseniñ yañı reberi olaraq Andrey Zagorodnük tayin etildi. Devlet telükesizlik hızmetiniñ başı Vasiliy Gritsak da istifa etti. Onıñ yerini İvan Bakanov aldı. Tış işler naziri vazifesine diplomat Vadim Prıstayko saylandı. Özümni istisaslı diplomatik hızmetniñ qısımı olaraq tanımaq isteyim ve bu hızmet efsaneviy ukrain diplomatı Gennadiy Udovenkonen kirsetilgen printsipler boyunca çalışmaq kerek. Men belli olğan printsipler aqqında aytam, bu istisaslıq, vatanperverlik ve namuslıq. В парламенте также выступил Parlamentte Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy de çıqışta bulundı. Deputatlarğa ilk evelâ aytqanı, çoqça qanun. O, deputatlarnı Yuqarı Radanıñ yañı çağıruvı işini başlanğanınen hayırladı. Aytqanına köre, insanlarnıñ işançı pek büyük ve onı qarşılamaq kerek, çünki bu parlament tarihke kirmek kerek. Перед вами цілий ряд викликів та завдань. Endiden memleketimiz pek tez inkişaf eteceginde eminim. Boşuna oturmayıp da, kerçekten de çalışmağa ve deñişmeler kirsetmege azır olğan parlamentimiz olğanından pek bahtlım. Zatem proğolosovali. Bundan soñ Nazirler Kabinetiniñ yañı terkibi içün rey berildi. Evelki ükümetten tek İç işler naziri Arsen Avakov qaldı. Nazirlerniñ sayısı on doquzdan on beşke qadar qısqartıldı. Sformirovav. Komitetler şekillendirip, baş prokuror Yuriy Lutsenko işten çıqarıldı, onıñ yerine Ruslan Riboşapko tayinlendi. Baş prokuror olaraq, mence, esas olğan yönelişlerni seslendirmek isteyim. İlk evelâ, bu yañıdan sistema qurulışı. Üç esas meselemiz bar, qabarcılıq, prokuratura ve mahkemeler. Olarnı daa çezmek kerekmiz. Baş prokuraturağa cinayetçilernen küreşte devlet siyasetini aks etecegimni merkeziy organ olmaq kerek. Uje posle polunoçi. Sabağa yaqın Anayasağa deputat tiymemezligi aqqında deñişmeler kirsetildi. Bundan soñ Anayasa mahkemesiniñ neticelerini uquqiy siyaset meselelerinden komitetniñ yañı terkibi baqıp çıqtı. Toplaşuvda deputatlar tiymemezliginiñ lâğu etilmesi aqqında Ukraina prezidentinen berilgen qanun leyhasını baqıp çıqtıq ve Ukraina Yuqarı Radasına bu qanun leyhasını qabul etmege tevsiye ettik. Bu qararğa köre, Anayasanıñ sekseninci maddesine deñişmeler kirsetilecek. Для okonçatelnogo prinyatiya reşeniya. Ekinci toplaşuvda rey berüv içün 300 deputattan rey bermesi kerek olacaq, amma bu saylavlar artıq parlamentniñ yañı sessiyasında ötkerilecek. Olga Mihaylük, Vyaçeslav Smirnov, Yevgeniy Savitskiy, Halise Zinedin, Selim Tohtarov, UATV. 2014 senesi deputatlıqqa namzet oldı, 2015-ten başlap Nazirler Kabineti yanında analitika merkezinde çalıştı. Prezident ofisiniñ baş muavini vazifesinde ise topraq meselelerini çezip, kreditler boyunca faiz derecelerini azlaştırmağa ve elastı faaliyetini toqtatmağa vade etken edi. Oleksiy Gonçaruk Ukraina tarihında eñ yaş baş nazir. Onıñ devlet başı vazifesine qadar yolu aqqında keliñiz levhamızda seyir eteyik. Uquq saasında felsefe doktorı, devlet idare etüvi magistri, advokat Aleksey Gonçaruknıñ büyük adliyecilik tecribesi bar. O, yatırımcılıqnen bağlı şirketlerde çalıştı. 2014 senesi ise siyasetnen oğraşmağa başladı. Parlament saylavlarında Sıla lüdey, yani İnsaniyet küçü degen fırqadan birinci olaraq namzet kösterildi. Suspilstvo absolütno. Cemiyet birleşe ve deñişmeler bekley, ertrafqa baqıp büyük, etrafqa baqıp büyümek ve mesüliyet çekinini almaq kerek. O vaqıt fırqa Radada yerler almasa da, Gonçaruk ükümet azalarınıñ mesleatçısı olaraq faaliyetini devam etti, 2015 senesi ise Nazirler Kabineti yanında BRDO analitika merkeziniñ başında keçti. Bu müessisede effektiv devlet tertiplevi ve ükümetnen biznes arasında ortaqlıq üzerinde çalışa. Mı obrali çotırı prioritetni sektory. Dört esas saanı belgiledik. Köy hocalığı, qurucılıq, elektrik energiyası ve ağlarğa bağlanuv nezaret ve kontrol saası. Ğarbiy ortaqlarımıznen tevsiyeleler keçirip böyle qararğa keldik. Kiçik ve orta biznes ise, iqtisat köçüricisi. 2019 senesi mayısnıñ 28-nde Oleksiy Gonçaruk prezident Zelenskıy memuriyetiniñ baş muavini olaraq tayinlendi. O, iqtisat yönelişi içün mesüliyetli edi. Prezident çoq ziyaretlerge qatnadı ve bir sıra bildirmeler yaptı. 2019 seneniñ soñunace topraq bazarını blokunı alıp taşlaycağını, kredit faiz derecesiniñ azlaşacağını ve el astı faaliyetnen küreş aqqında söz yürsetti. Ukraina peretvorилася на хаб світовий з постачання нелегальних сигарет в Європу. Ukraina Avropağa qanunsız sigara teslimatından halqara merkez oldı. Bundan soñ Avropa ortaqlarımız bizlerge sayğı kösterecekmi? Elbette yoq. Yaqında Kanadağa barğanda Halqara valüta fondunıñ vekillerinen qonuştıq. Ukrainanıñ çoq borcu bar ve el astı faaliyetni toqtatsaq bu borcularımıznı qapata bilirmiz. Oleksiy Gonçaruk Ukraina tarihında eñ yaş baş nazir. O, 35 yaşında. Yuliya Krüçkova, İmran Üseinov, UATV. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.